So, hello everybody. So, great pleasure to be here again in Bangkok for this presentation. So, seems final adjustment on the presentation. Okay. So, just wait to have the slides on. So, as I said, it's always a great pleasure to be here. To represent Swissquote Bank. So I will be the first presenting information about our bank. You'll have the chance to have several really key speakers from Swissquote. So I'll start first with a global introduction, a few figures about our bank, then more in-depth development of our Forex products. And after to finish with a quick presentation of our e-banking services, which is really good to handle your account with us. โอเคครับก็เขารู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ได้มาขึ้นเป็น Key Presenter แรกนะครับที่เกี่ยวข้องกับทาง Swissquote Bank นะครับแล้วเขาก็จะแนะนำในส่วนของการลงทุนในด้านของ Forex นะครับแล้วก็จะแนะนำในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับ Swiss Bank Code นะครับ So again, maybe as a starting point, so we are here thanks mainly to our great partner, Wealth Formation Academy, who's organizing this great seminar. So we are very thankful to participate to that event today and be able to present our bank and our services. ครับเขาก็ต้องขอเบื้องต้นนะครับเขาก็ต้องขอบคุณทาง Wealth Formation Academy นะครับที่จัดการอบรมครั้งนี้ให้เขาได้นำเสนอข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับทาง Swissquote Bank แล้วก็ข้อมูลที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์แก่ผู้ฟังในวันนี้ครับ So first, just for the people who haven't been to our headquarters yet, so that's a picture of our headquarters. So to start our presentation, a global figure of our bank. ครับในส่วนของภาพที่โชว์อยู่นะครับก็เป็น Headquarter ของทางแบงก์ Swissquote นะครับก็โชว์ให้ท่านได้เห็นนะครับว่ามีความยิ่งใหญ่และก็ความสวยงามครับ So Swissquote, who we are? So we are a group quoted on the Swiss Stock Exchange. So you can actually buy Swissquote shares online from any of your bank or through us, of course. So we are doing on the FX side over 1 trillion Swiss franc of trading volume, so the turnover made on Forex platform. We have overall, across Forex and other instruments in trading, we have over 25 billion Swiss franc client assets, which are deposited on over 300,000 client accounts. ก็สำหรับ Swissquote Bank ก็เป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ของสวิสนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับมันจะมีเขามีขนาดของตลาดเนี่ย 1,000 ล้านสวิสฟรังนะครับแล้วก็มีสินทรัพย์ที่อยู่ของลูกค้าที่อยู่ที่เขาดูแลอยู่เนี่ย 25,000 ล้านนะฮะเนี่ย 25.5 พันล้านนะครับแล้วก็มีลูกค้าเนี่ย 320,000 รายนะครับ So overall we have over 325 million Swiss franc equity. We have what is very important
a core capital ratio of over 27%. So the core capital ratio is what is known as the Basel capital ratio, so that is imposed to banks to have a proportion of equity which is higher than 12% than the asset of your client. So we are far above this level. And we have now, as the latest figure of half year 2018, over 200 million Swiss franc excess capital. ก็สำหรับสวิสโค้ดนะครับก็เรารู้กันดีอยู่ว่าคนสวิสเนี่ยมาตรฐานเขาสูงนะฮะแล้วก็สำหรับสวิสโค้ดเนี่ยซึ่งเป็นธนาคารชั้นนำทางด้านออนไลน์เนี่ยเขาก็บอกว่าตัวเขาเนี่ยสูงยิ่งกว่ามาตรฐานสวิสโดยทั่วไปนะครับในแง่ของ equity เนี่ยมี equity รวมมีทุนจดทะเบียน 325.7 ล้านสวิสฟรังนะฮะแล้วก็ core capital ratio อยู่ที่ 27.5 แล้วก็มีสินทรัพย์ส่วนเกินอยู่เนี่ย200 ล้านนะครับ So I will not go too much into details over the figure. For the people who will join as well tomorrow, our head of trading, Mr. Jörg, will go into an in-depth analysis of Swiss code figure as any good stock analyst. So the only thing, the last slide I will show you on our positioning and figure is the ranking of this core capital ratio. So it's just to compare and to show that even compared to many of the famous banks, you will see, so from Swiss traditional private bank, Pictet, Lombardier, or really big global player like HSBC, UBS, we are really in a much stronger financial situation. So the reason we talk about this is really to show you the security and guarantee you have having an account with Swiss Code Bank. ครับสำหรับสไลด์นี้เขาก็แสดงให้เห็นนะครับว่าในแง่ของเทียร์1เนี่ยซึ่งเป็นเงินกองทุนขั้นที่1นะครับอย่าเพิ่งหลับนะฮะอันนี้มันเป็นบาเซลขั้น2ขั้น3แล้วไอเทียร์1เนี่ยมันเป็นเงินกองทุนซึ่งมีไว้สำหรับเป็นบัฟเฟอร์เวลามันเกิดเหตุการณ์ร้ายๆขึ้นนะฮะซึ่งเขาก็แสดงให้เห็นว่าของเขาเนี่ยสูงที่สุดนะครับสูงยิ่งกว่าconventional bank ซึ่งก็คือแบงค์ทั่วๆไปที่เราเห็นอยู่อย่างธนาคารกรุงเทพธนาคารอะไรเนี่ยอันนี้เป็นธนาคารทั่วไปแต่ของเขาเนี่ยเป็นธนาคารที่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเปรียบเทียบแล้วชื่อเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ยินกันนะแต่เขาก็แสดงให้เห็นว่าเขาสูงกว่า City ซึ่งเป็นธนาคารที่เรารู้จักหรือ JP Morgan เองหรือ Credit Suisse เองอะไรเนี่ยก็ยังมีเทียร์1ต่ำกว่าเขาในแง่ percentage อยู่ So also thank you to my translator, because I see that even presenting a chart with figure, he managed to make you laugh. So thank you for the translation. So now to start a bit more concrete. So with who we are. So you may ask yourself, what are all those quotes? So those are our Swiss code value. So for us, it's really important. You have to understand we're coming from a country where banking is really a tradition, but where everything works quite slow, not that dynamic. So that's what we want to really to promote in Swiss Code, is really to be different, to be looking for excellence, to be always unique and champion the customer. That's really one of our strongest value. So that's really to show you a bit the different approach. When you see communication of maybe the traditional banks or global banks we saw in the previous ranking, it's much more stable, traditional, and we really want to do the thing, to be ahead, be pioneering, really, when we develop new functionality, offer new products. ครับก็ในส่วนของ Swiss Code Bank นะครับก็มีวิสัยทัศน์ของทางแบงก์เองนะครับซึ่งมีทั้งหมด6ข้อเพื่อที่จะเซิร์ฟความต้องการของลูกค้าในทุกระดับชั้นและสร้างความมั่นใจให้กับกลุ่มลูกค้าทุกๆคนนะครับโดยทั้ง6วิสัยทัศน์นั้นก็คือกล้าที่จะแตกต่างทำในสิ่งที่ยอดเยี่ยม
แล้วก็รวมกันเป็นหนึ่งพยายามถามตลอดว่าเราจะต้องทำอะไรต่อไปอีกแล้วก็ไม่เหมือนกับเขาไม่หยุดความคิดของเขาไว้แค่นั้นและคนที่ชนะก็คือเป็น customer คือลูกค้าของเขาแล้วก็เขาจะทำในสิ่งที่ถูกต้องครับดังนั้นให้เชื่อมั่นว่า Swiss Coast Bank เนี่ยเป็นหนึ่งในแบงค์ที่เป็นผู้นำเป็นผู้ที่กล้าที่จะลงทุนในตราสารในทุกๆอย่างครับ So one thing also that you will see later with the presence of one of Manchester United legend, Mr. Brian Robson, will come on stage in a few hours. So we also want to insist on our global presence and, take the lead by really having new partnership like the one we have with Manchester United. สำหรับ Swiss Coast Bank นะครับก็อันนี้ก็เป็นเหมือนไม่ใช่มันเป็นมอตเตอร์ของเขาว่าเขาจะสร้างสภาพแวดล้อมสำหรับความสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครไปลงทุนกับเขาอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้รับความสำเร็จกลับไปนะครับแล้วก็เนี่ยเขาก็จะเป็นผู้นำนะฮะ take the lead ก็คือนำหน้าขึ้นไปนะฮะแล้วเขาก็รู้สึกจะเป็นสปอนเซอร์ให้แมนเชสเตอร์เนี่ยแล้วก็เดี๋ยวจะได้เห็นรู้สึกชื่อผมไม่ได้นักฟุตไบรอันล็อบสันเป็นใครก็ไม่รู้เพราะว่าไม่ได้ดูฟุตบอล แต่คนที่เล่นฟุตบอลคงจะรู้จักเขาดีนะครับ Now you have to translate me what you said because I need to understand why they're laughing. Okay. So we'll go briefly to our global presence. So we have, it's a big world map, try to make it impressive, but you can see that we still have limited presence. Don't forget we are online bank, so we cannot be in every country. We cannot have like offices in Thailand or in every country we are going. So that's why for us it's very important to do events like we do today to present ourselves. But even though we're online and we could concentrate our operation only from our headquarters in Switzerland, we're still developing with the additional licenses and new offices and branches we're opening. ก็อันนี้เดี๋ยวจะต้องส่งเขาไปคุยกับลุงตู่เลยนะฮะเป็น Thailand 4.0 ของจริงนะครับถึง Swiss Coast Bank เนี่ยจะเป็นชื่อที่ค่อนข้างใหม่ในประเทศไทยนะครับแต่ว่าเขายืนยันแล้วก็ย้ำว่าเขาเป็น global presence คือเขาอยู่ทุกที่เนื่องจากเขาเป็นออนไลน์เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีตัวตนไม่มีสำนักงานมาเปิดตรงนั้นตรงนี้จริงๆแต่เนื่องจากความที่เขาเป็นออนไลน์เนี่ยเขาอยู่ได้ทุกที่ในกระเป๋ามือถือของคุณในคอมพิวเตอร์ที่ไหนเขาก็อยู่ได้หมดนะฮะSwiss Coast เนี่ยมีสำนักงานใหญ่อย่างที่เรารู้กันอยู่ก็คืออยู่ในสวิสนะฮะเพราะฉะนั้นนั่นคือที่ธุรกรรมต่างๆมันเกิดขึ้นแต่ว่าถ้าถามว่าเราใช้บริการของเขาได้เนี่ยทุกที่เลยนะฮะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในสไลด์เนี่ยเขาจะให้เห็นว่าเขาจะมีในสวิสเองเนี่ยก็อยู่ที่เจนีวาอยู่ซิริกอยู่เบิร์นในอังกฤษก็อยู่ลอนดอนนะครับอันนี้เป็นสำนักงานหลักๆของเขาที่มีอยู่ในภูมิภาคต่างๆ So for the one who follow the latest news related to Swiss Coast, there will be soon a new addition in Luxembourg as was just announced like a month ago. So Swiss Coast acquired a bank in Luxembourg called Internax. So this will add actually, as you can see on that chart, that we cannot offer every type of service from each of our offices. So having a banking license in Europe will allow us to offer the full spectrum of our services, especially for the European Union. So that is adding one more strategic location, as also to explain why we have selected those city or regulation was really strategically for the regulator, the security, and to get closer to our customer. แล้วก็เขาก็อธิบายให้ถึงให้เข้าใจถึงว่าให้พูดถึงว่าเขาเพิ่งจะไปซื้อธนาคารในลักเซมเบิร์กนะฮะเมื่อไม่นานมานี้นะครับเขาจะได้
ใบอนุญาตประกอบกิจการธนาคารในลักเซมเบิร์กนะฮะซึ่งจะทำให้เขาสามารถให้บริการที่ครอบคลุมได้มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็จากในสไลด์เนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีจุดๆอยู่สีดำสีส้มสีชมพูนะฮะในแต่ละที่เนี่ยอย่างในมัลตาเนี่ยทำได้แต่สีส้มอ่อนนะฮะซึ่งจะเป็นรับฝากเงินแต่ถ้าเกิดเป็นอย่างดูไบอย่างเงี้ยมันจะมี Forex นะฮะแล้วก็มี trading ก็คือมีบริการซื้อขายเงินตราทางอิเล็กทรอนิกส์มีบริการซื้อขายหุ้นทางอิเล็กทรอนิกส์นะฮะแล้วก็มีรับฝากเงินด้วยในแต่ละที่เนี่ยจะไม่เท่ากันแล้วก็จะเห็นว่าในสวิสเนี่ยมันจะมีบริการครบทุกอย่างแต่ว่าเนื่องจากสไลด์นี้เนี่ยมันเป็นสไลด์เก่ามันไม่อัปเดตเขาก็เลยพูดเพิ่มเติมให้ฟังว่าเขาก็มีความพยายามที่จะขยายกิจการของเขานะครับไปในภูมิภาคยุโรปนะฮะแล้วก็มาส่วนที่เป็นหลักทรัพย์นะครับในประเทศไทย So now I will go quickly just to show you our offices. So that's our headquarters in next to Geneva in Gland, where few of you have been already, if it's not several times, at least once. We have our Zurich office. Actually, we're moving to a brand new offices by the end of the year, just next to the train station, very central. So very easy to access if you happen to be in Switzerland, even if it's a small country. Going from Zurich to Gland is quite far, so you could visit us in Zurich. We have an additional very small office in Bern, which is the capital of Switzerland, with a lounge where you can enjoy our services and get assisted by our staff. อันนี้2สไลด์นี้เขาก็แสดงให้เห็นถึงสำนักงานของเขานะฮะจะมีสำนักงานใหญ่นะฮะอยู่ที่ซูริกชื่อเจนีวาแล้วก็มีสำนักงานย่อยๆเขาบอกว่าถึงแม้ว่าสวิสจะเป็นประเทศเล็กๆนะฮะแต่ว่าก็มีสำนักงานของเขาอยู่เยอะแยะมากมายครับ So we have also two offices in Dubai. So one is like a DIFC located, so it's in the Al Fatah Currency House. So there we offer also a wider range of services, not only Forex but also stock trading, robo-advisory. We have services for expats. So that's an additional also sector we'll develop with those expats through Internax and our Dubai office. We have also a rep office in Hong Kong, which is in one of those buildings. Don't ask me which one. And also office in London, in the city of London, so very, very central. ครับเขาก็นอกจากสวิสซึ่งเป็นประเทศต้นกำเนิดของเขานะครับก็จะมีออฟฟิศที่อย่างที่ผมได้เกริ่นไปนิดหน่อยแล้วนะครับมีที่ดูไบนะครับแล้วก็มีที่ฮ่องกงมีเรปออฟฟิศนะฮะแล้วก็มีที่ลอนดอนนะฮะรู้สึกถ้าจำไม่ผิดผมจะเคยเห็นออฟฟิศเขาแล้วที่ดูไบตอนที่ไปขี่อูฐกลางทะเลทรายเมื่อคราวที่แล้วนะฮะ Okay, last one. Okay, this one I can go really quickly, but it's also a smaller office in Malta, which is for really fund services. So, which is also an interesting business in Europe to be able to develop to dispatch of funds in the European Union. ครับอันนี้ก็เป็นอีกออฟฟิศหนึ่งนะครับเป็นอยู่ที่มัลตามันเป็นเกาะนะครับอันนี้ก็อย่างที่ได้เกริ่นไปอีกแล้วเหมือนกันมีบริการรับฝากเงินนะครับ So now let's go more into details on what Swissquote is offering you. So we have really like a different line of business which offer different type of products and platforms. So today we'll concentrate our presentation on the second one, on the eForex offering with the currency trading, precious metals, so gold, silver, also energy products from oil, natural gas, as well as indices. So it's all CFD, contract for difference on indices,
and also on the treasury bonds. ก็อันนี้เป็นบริการที่ Swiss Code ให้นะฮะมีตั้งแต่ซื้อขายหุ้นนะฮะแล้วก็มีการซื้อขายอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ Robo Advisory นะฮะแล้วก็มีเรื่องที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับจำนองบ้านให้สินเชื่อเงินกู้นะครับแต่ในวันนี้เนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของ e-Forex ซึ่งเป็นการซื้อขายถึงแม้ว่าจะชื่อว่า Forex ซึ่งมันแปลว่าอัตราเงินสกุลเงินต่างๆแต่จริงๆเขาก็มีบริการครอบคลุมไปถึงทองนะครับแล้วก็โลหะมีค่าต่างๆนะครับแล้วก็มีไปครอบคลุมถึงสินค้าโภคภัณฑ์บางรายการด้วย So tomorrow you have a really in-depth presentation on the trading part from Mr. Jörg Schwab, our head of e-trading. So this will really show you all the possibility to trade equities, so all the listed products, funds, derivatives. And on top of those really two big segments of e-Forex and e-trading, we also offer robo-advisory, which is really like revolutionary like way of managing wealth with a fully automated and developed trading system that will manage your portfolio. And finally, smaller, maybe more local offering on mortgages in Switzerland and loans. So that's also something interesting that if you have a global portfolio with Swissquote or having trading, so some shares or funds or product with us, you can also leverage yourself with Lombard loan and get some more buying power to trade either more of the same product or diversify with e-Forex or other products we offer. ครับสำหรับวันนี้เนี่ยเขาจะเน้น e-Forex พรุ่งนี้จะเป็นเรื่อง e-Trading นะครับซึ่งจะมีเพื่อนร่วมงานของเขาอีกคนหนึ่งเนี่ยมาอธิบายให้ฟังนะครับแล้วส่วนที่ผมเห็นว่าน่าสนใจมากก็คือ Robo Advisory ซึ่งเป็นอย่างที่ชื่อมันบอกเป็นให้คำแนะนำโดยหุ่นยนต์นะครับน่าสนใจมากอันนี้ไม่รู้ว่าทำยังไงถ้ามีโอกาสต้องไปลองดูแล้วก็ส่วน Mortgage กับ Loan เนี่ยมันเป็นบริการที่เขาให้เฉพาะในสวิตเซอร์แลนด์นะฮะแต่ว่าทีนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าใครมีพอร์ตซื้อขายหุ้นมีอะไรกับเขาอย่างเงี้ยเขาก็สามารถจะให้บริการชนิดอื่นๆเพิ่มขึ้นได้ So now in the foreign exchange business, so it's important to know we are now with the latest figure almost in the top 10 player on the FX broker in terms of volume. So knowing that we reach in 2017 over 1 trillion Swiss franc volume, yearly volume, and we're going to reach already the trillion volume very soon, maybe before the end of this quarter, so to go for another milestone of maybe 1.2, 1.3 trillion traded in 2018 on Swissquote e-Forex platforms. ก็ปัจจุบันเนี่ยในแง่ของ Forex หรือว่าซื้อขายอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยนะครับ Swissquote เป็นอันดับ1 ใน 10นะฮะมียอดมูลค่าการซื้อขาย it's per day it's daily or 3 trillion is per day per year it's per year 1 trillion per year 3 or 1 trillion so yes. it's 1 million billion 1 ล้านสวิสฟรังต่อปีครับ So also something will go a bit more in details in my second presentation. So as we are a real bank, not only a broker, we offer you a proper e-banking portal where you can manage all your account with the transfer, paying, using it to pay some bills, to do some international transfer, account-to-account transfer. And what is important is really when you have an account with us, it's your own account, meaning the account is in your name. It's not in the name of the broker or the company with another bank. Your account is with Swissquote under your personal name,
and you have your personal IBAN. So this is very popular in Europe, but it's becoming global. So you have your international bank account number that you can use everywhere to do payments all over the world. ครับนอกจากเรื่องการซื้อขายอัตราแลกเปลี่ยนหลักทรัพย์ตัว Swift Code เนี่ยก็ให้บริการรับฝากเงินนะฮะมีบัญชีซึ่งเป็นบัญชีที่ใช้ได้ทั่วโลกนะครับนะฮะแล้วก็บัญชีนี้เนี่ยจะอยู่เขาเน้นว่าอยู่ในชื่อของเจ้าของเลยไม่ได้เป็นอยู่ในชื่อของคนกลางคนใดนะฮะแล้วก็เหมือนประเทศไทยนะฮะมี deposit protection ก็คือมีคุ้มครองเงินฝากอยู่นะฮะ100,000 Swiss franc. Yes, so the last thing you mentioned is also very important. On top of the security that you can have from Swissquote financial stability, you have on top of it, even in a worst case scenario, you have a guarantee from the state, from the Swiss National Bank and the Swiss state of up to 100,000 Swiss franc per account you have with us. So even in a case Swissquote would no longer be able to refund you, you have a state guarantee of 100,000 Swiss franc. รัฐบาลสวิสรับประกันนะฮะก็อย่างที่ผมได้พูดไปมันก็จะเป็นแนวความคิดเดียวกันกับที่ประเทศไทยมีจริงๆประเทศไทยไปก๊อปปี้เขามานั่นแหละไม่ได้ว่าเขาก๊อปปี้เราหรอกแต่ว่าจะแสดงให้เห็นว่าบัญชีที่ถ้าท่านจะเปิดบัญชีกับ Swissquote เนี่ยมันจะมีความมั่นคงเพราะว่าอย่างเราเปิดบัญชีเมืองไทยเราก็ได้รับคุ้มครองจากพรบเงินฝากของรัฐบาลไทยทีนี้เราไปเปิดกับ Swissquote เนี่ยเขาก็ได้รับการค้ำประกันจากรัฐบาลสวิสเหมือนกันนะฮะ So okay, this I will skip it for now as I go more in depth later. So now about what will be the central point of our presentation is our eForex offering. So maybe just before starting, may I ask you a question? Are you already familiar with eForex market? Are you already trading? Is it something new for you? I don't know. What's a bit the level of the audience? So you familiar with the eForex? Maybe you can ask. มีใครเคยซื้อขายเงินตราต่างประเทศทางอิเล็กทรอนิกส์ไหมให้ยกมือให้เขาดูหน่อยฮะเขาอยากจะรู้ว่าเขาจะต้องพูดประมาณไหน Those raise their hands, they have experience. Okay, good. So what we offer on the eForex platform, so it's of course currency pairs. So most famous one euro dollar. Then you have combination of most of the tradable pairs from Russian ruble to Japanese yen to Swiss franc, sterling. So that's a combination of all the pair you can trade. You have as well so major precious metal. So as we know from previous conference here, there is always a great interest in trading gold in the region. So you have not only gold but also silver, platinum, palladium you can trade. So all this is spot trading, so is no contract, no expiration, no complexity of derivative. It's really like an investment on a pair that you can keep for a few seconds, the same as you can keep it for a few years. ครับก็อันนี้เป็นบริการของ eForex ของ Swissquote นะฮะฝั่งซ้ายเขาจะเริ่มจากฝั่งซ้ายก่อนก็คือตัวที่เขาเรียกว่า Forex แต่จริงๆแล้วมันมีทั้งสกุลเงินแล้วก็มีโลหะมีค่าอย่างที่ผมบอกนะครับก็มีคนที่ยกมือคงจะคุ้นเคยกับการทำ pair trade นะฮะก็คือการจับคู่แล้วก็หาส่วนต่างจากอัตราดอกเบี้ยของค่าเงินต่างๆนะครับซึ่งเขาก็มีหลายคู่นะฮะซึ่งเขาก็จะดูมาก่อนแล้วว่าคู่ไหนเนี่ยมันจับกันออกมาแล้วเนี่ยมันจะได้กำไรเยอะๆหรือกำไรสูงสุดนะฮะพวกสวิสนี่เขาเก่งเขาก็จะไปค้นหามาว่าอันนั้นดอกเบี้ยเท่านี้อันนี้ดอกเบี้ยเท่านั้นถ้าไปเอาอันนั้นมาแล้วมาอันต่อกับอันนี้มันจะได้เงินเยอะๆอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งทางด้านขวาเนี่ยมันก็จะเป็นโลหะมีค่าซึ่งจะมีทองคำขาวมีพาลาเดียมซึ่ง
คนไทยก็ไม่รู้จักแต่ว่าจริงๆมันก็คือทองคำขาวชนิดหนึ่งเวลาเราไปชุบแหวนชุบสร้อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วออกมาเป็นสีขาวๆเนี่ยมันคือพาลาเดียมนะมันเป็นโลหะมีค่าซึ่งมูลค่ามันจะใกล้ๆกับทองคำขาวฮะ So also what's a great interest of trading, especially on those Forex currency pairs, precious metals, is that for great majority you can trade 24 hours a day from Sunday night to Friday night. So you don't have any issue of not being on the proper time zone, same as it could happen maybe with US market, European market, like Japanese market, that you're not exactly on the same time zone. The advantage of the eForex is that it's tradable 24 hours, so you can really adapt yourself or not to the trading hours, the news and so on. So to have always the opportunity to follow and invest on the market. You mentioned Friday to Sunday. How about Saturday? So it's from Sunday to Friday, Sunday night to Friday night. So actually for 48 hours from Friday night to Sunday night, you cannot actually trade currencies. เขาสำหรับตัวบริการ eForex เนี่ยมันจะเริ่มวันศุกร์ถึงวันอาทิตย์นะฮะ24 ชั่วโมงตลอดวันที่มันทำงานอยู่แล้วก็เนื่องจากเขาจะเทรดเนี่ยเป็นสปอตนะฮะเพราะฉะนั้นมันจะไม่มีปัญหามันไม่ได้เป็นสัญญาล่วงหน้าหรือมันอะไรมันเป็นการซื้อขายณราคาปัจจุบันนะครับเพราะฉะนั้นก็สามารถซื้อแล้วก็ขายได้เลยแล้วก็เนื่องจากเขาทำ24 ชั่วโมงเพราะฉะนั้นมันจะไม่มีปัญหาเรื่องไทม์โซนว่าตรงนี้กลางวันตลาดนั้นปิดตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยมันจะซื้อขายได้ต่อเนื่องเลย So now on top of the traditional eForex product, we also offer CFDs, contract for difference. It's a bit more technical product, but also very interesting. So that allow you to trade very easily on indices. So as major indices, you have Dow Jones, S&P, Nasdaq, CAC 40, the Swiss like SMI index. Like you have maybe some 20 to 30 major indices you can trade with us, as well as energy product. So you have from US WTI oil to light crude, Brent, natural gas, and finally also a few, I think only 2 or 3 bond products, so like treasury bills that you can trade as a CFD with Swiss code. อันนี้เขาบอกว่ามันเป็นของค่อนข้างใหม่ไออันนั้นค่อนข้างจะเป็นพื้นๆนะฮะอันนี้ so it's CFD is contract for indices. No it's what is the D stand for CFD contract for difference. Yes contract for difference อันนี้เขาเรียกว่า contract for difference นะฮะอันนี้ตัว CFD ที่อยู่ข้างบนมันจะมีบริการ3อย่างนะฮะก็คือสามารถซื้อขายตัวดัชนีนะฮะซึ่งมีดัชนีสำคัญนะฮะ Nasdaq นะฮะDow Jones ต่างๆนะฮะแล้วก็จะมีตัวสินค้าโภคภัณฑ์ซึ่งหลักๆที่เขาพูดถึงเนี่ยจะเป็นน้ำมันนะฮะจะมี Brent มี West Texas Intermediate นะครับแล้วก็มีบอนด์นะฮะซึ่งเป็นพันธบัตร So what's the meaning actually of a CFD contract for difference? It means you actually buy almost the price of the indices or the energy products or the WTI oil. Like it's really like the short-term future price that you pay, but that for most of the case, except for the forward contract, you buy with no expiration. So that's actually the meaning of contract for difference. It's just that you pay it at the value of today, and you will just keep it the same. You can keep it for a few minutes, the same as you can keep it for several days, months, and it's the same product, so no need to change expiration, so on and so forth. So it's very easy access to those markets. สำหรับข้อดีของ CFD คือมันไม่มีวันหมดอายุนะฮะคือซื้อไปในราคาปัจจุบันแล้วก็สามารถเก็บไว้ได้
คือปกติเวลาเราซื้อสัญญาล่วงหน้าเนี่ยมันอาจจะมี3เดือนหรืออะไรอย่างเงี้ย1เดือนซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้สิทธิ์ในการ exercise มันภายในระยะเวลาที่กำหนดมันก็จะหมดอายุไปหรือว่าเราต้องไป renew หรืออะไรอย่างนี้สำหรับ CFD เนี่ยมันจะไม่มีวันหมดอายุครับ So on the trading platforms, so when it comes about doing investments and trading, so it's important to have like a great choice of instruments, but also as important as the instrument you're looking for is also the tool and the technology that allow you to trade those markets. เวลาซื้อขายไอ้ Forex เนี่ยนะฮะนอกจากมันจะมีสำคัญที่ตัวแพลตฟอร์มซึ่งหมายถึงมันต้องเลือกหลายปัจจัยนะฮะนอกจากจะมีแพลตฟอร์มแล้วมันก็ต้องมีเครื่องมือที่ดีมีผลิตภัณฑ์ที่ดีมีหลายๆอย่างครับ So we have, let's say, really two big families of platform. So we have our proprietary trading platform, which is called Advanced Trader. So it's fully developed in-house at Swissquote. It's really, let's say, more advanced trading platform that you can either download on your desktop, have a mobile version, web version as well. It's mainly dedicated to manual trading. It's very similar to the interbank trading platform that bank traders use for their daily job. And on the other hand, we have the MetaTrader, very famous trading platforms. So I think here I think most of the people who have already trading experience will be on MetaTrader platform, MetaTrader 4, MetaTrader 5, so that you can use to trade and access the market very easy. It's supported in more than 20 languages, and it's third-party software that allow you to connect automated strategy. ก็เนี่ยที่เขาพูดถึงแพลตฟอร์มนะฮะไอ้ภาษาไทยมันแปลว่าชาญชาลาแต่ในนี้มันไม่ใช่มันเป็นจะเห็นว่ามันมี2อัน Advanced Trader อันเนี้ย this is your proprietary right Yes. อันซ้ายเนี่ยเป็นอันที่เขาผลิตขึ้นมาเองนะฮะ Advanced Trader ซึ่งมันอยู่ในลีกเดียวกันกับที่แบงก์ต่างๆเขาใช้กันอยู่นะฮะแล้วก็ส่วนอันขวาเนี่ยมันเขาเรียก MetaTrader 4 กับ 5 so it's version right 4 and 5 So it's first version, the most popular is MetaTrader 4, that I think most of you and that also the academy is using mainly. MetaTrader 5 is a new evolution that was released a few years ago that didn't get same level of popularity, but now which will more and more become the new basic or new starting platform that people will use. อันนี้สำหรับทางขวานี่ก็เป็นสำหรับนักลงทุนนะฮะก็เนี่ยใช้ทางขวานะครับของเดิมเนี่ยมันเป็น4แล้วเขาเพิ่งจะอัปเกรดมาเป็น5นะครับ So in more in-depth analysis, so really the main advantage of our Advanced Trader compared to MetaTrader. So maybe if you have few MetaTrader user, really the advantage of the Advanced Trader, it's really customizable. So you can really do your own setting if you want to focus on one currency pair, have multi-charting, or if you want to have a full overview of the currency pair, still tradable in one click that you have on the tiles with the pricing. And you have really advanced monitoring, reporting tools, which are really done also a lot for asset manager, people doing really very active trading strategy. อันนี้ก็เป็นตัว Advanced Trader ที่เขาบอกนะครับมันจะสามารถเขาเรียกว่าปรับได้ดังใจฉันนะครับแล้วก็มีความสลับซับซ้อนสูงนะฮะมีอย่างเช่นว่าโดยปกติเนี่ยหน้าจอทั่วๆไปมันจะขึ้นมาเป็นมาตรฐานนะฮะว่ามีนั่นมีนี่เป็นภาพรวมแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเจาะไปดูแพร์เทรดคู่ไหนนะครับว่าจะเป็นดูเยนกับ US หรืออะไรอย่างเงี้ยก็สามารถปรับหน้าจอให้มันแสดงผลเฉพาะตรงนั้นได้
แล้วก็วิเคราะห์ตรงนั้นได้มีเตือนได้ว่าตอนนี้มันเกิดขึ้นอันนี้นะอะไรอย่างเงี้ยให้มาดูได้ว่าอาจจะต้องปรับซื้อขายอะไรอย่างเงี้ยแทนครับ You have also with the advanced trader a very advanced like mobile trading platform. It's also changing like the look recently. You have really all the functionality or even more functionality directly from your mobile tablet, which is available and which is really important that you can, as I mentioned before, market is open 24 hours a day. So wherever you are, in the office, at home, on the way, in the car, you can always have a look, keep a look at the market and trade in a few clicks. ครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นความสะดวกที่เขามีให้นะครับมันไม่ใช่ว่าจะต้องอยู่แค่บนคอมพิวเตอร์บนโต๊ะนะฮะอันนี้เขาก็มีเสนอเป็นโมบายนะฮะแล้วก็เนื่องจากตลาดมันหมุน24ชั่วโมงอย่างที่เรารู้กันอยู่เวลาเป็นเงินนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราไปอยู่ตรงไหนเนี่ยถ้าเราไม่ได้ไปนั่งจ้องอยู่เราอาจจะไม่สบายใจเพราะฉะนั้นถ้ามันมาอยู่ในมือถือเราอยู่เนี่ยเราก็ดูได้ตลอดเวลานะฮะแล้วก็ซื้อขายได้จากตรงนั้น So and also something the advanced trader is also now really going to another level with more technical products. So we'll be soon launching FX options available on advanced trader. So option is an additional product that allow you to do a bit more advanced strategies on your trading, not only buying spots, only buying the currency pair at the moment, but also setting, future and contract at the price and the expiration, the level, the strike you define. So this will be coming within a month or two and will be only provided on advanced trader, not MetaTrader. ก็อย่างที่เคยเรียนนะครับตอนนี้เนี่ยการซื้อขายมันเป็นสปอตอยู่นะครับก็คือเป็นราคาปัจจุบันนะฮะแต่ว่าในอนาคตเนี่ยเขาจะเพิ่มบริการนะครับไปเป็นสัญญาซื้อขายล่วงหน้ามีออปชันมีพุทมีคอลมีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะให้ซื้อให้เลือกได้มีสัญญาป้องกันความเสี่ยงต่างๆด้วย So MetaTrader 4 and 5. So I think it's really MetaTrader developed one of the or MetaQuotes actually the company who developed MetaTrader developed one of the most successful global trading platform which is used by hundreds if not thousands of brokers. Now what's the advantage to trade with Swissquote on MetaTrader is that really first you will benefit of all the aspects in terms of security, reliability of the company Swissquote, but also don't forget that the platform MetaTrader may be shared with different brokers, but still execution, liquidity, and support is provided by your bank or your broker. So by trading with Swissquote, you have really top-level liquidity. So you can really trade from very small trades, from like what is called micro lots or 1,000 nominal trade, to really big amounts, knowing we have really connection with the best liquidity provider present on the market. And also, we offer you additional access to the MetaTrader signals and full possibility to use expert advisors. ก็ไอตัว Advanced จบไปแล้วอันนี้เป็นตัว MetaTrader ข้อดีของอันนี้ก็คือมันมีสภาพคล่องสูงนะครับตัวโปรแกรมนี้เนี่ยมีเนื่องจากเขาปล่อยให้คนอื่นใช้นะครับมีผู้ใช้เป็นโบรกเกอร์เนี่ย300-400 รายนะครับเพราะฉะนั้นแต่ละรายเนี่ยที่เราไปเปิดบัญชีเขาก็จะสามารถทำได้ในจำนวนที่มันในความรู้สึกผมมันก็คือมันเล็กลงอ่ะทำให้มันมีสภาพคล่องเราซื้อขายแล้วก็ทำอะไรไม่ต้องติดกับล็อตใหญ่ๆได้ So as a summary a bit of the functionality, so of course the use of our platform is free of charge.
there is also no fee to have an account with Swissquote. So don't be afraid that if you enter the process, open an account with us, or start following some lesson from the academy you want to try, that then you will have some hassle to resiliate your contract or close your account and have a lot of costs. So the use of any of the two platforms is free. It's available to all type of users, so knowing you can freely decide to use the desktop version, unlimited access mobile version. For most of the case, there is no download required, or it's only a first connection where you will keep some information on your hard disk. You have also on most of our platform really sophisticated trading tool, charting tools. So this will show after. We have also partners in that matter. But what is important is how to take the decision for your trade. So you will have great presentation after from our analysts, but also you have the need of a good charting package that allow you to follow the market and define your good entry and exit points. ครับแล้วก็สำหรับทั้งสองตัวเนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับใครที่อยู่กับ Academy เนี่ยก็คงจะเคยเห็นว่าโปรแกรมพวกนี้สามารถดาวน์โหลดมาแล้วก็เปิดบัญชีอะไรได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับไม่ยุ่งยากนะครับง่ายมากนะครับแล้วก็โดยปกติอะไรที่มันง่ายๆอย่างเงี้ยมันมักจะไม่ดีแต่ของเขาเนี่ยดีนะฮะมันใช้ง่ายไม่เสียเงินนะครับทุกคนใช้ได้นะฮะแล้วก็รู้สึกจะไม่ค่อยเปลืองทรัพยากรในคอมพิวเตอร์เท่าไหร่แล้วก็เขาก็จะมีไอตัวเนี้ยมีตารางมีกราฟอะไรอย่างเงี้ยมีออกมาให้ดูด้วย So as I mentioned, we have also we offer a service which is connected to mainly MetaTrader, but you can also use on their own platform. It's called Auto Chartist. So it's a system which helps you to analyze the charts. So again, on one hand, we have very deep and very professional and advanced analysis on the fundamental basis provided by our research team. But also we offer additional services that will help in the pattern recognition, trend following, that the system will help you to detect the good entry and exit points. This is different from the two platforms, right? So it's a plugin, it's an addition. Because you have the platform really where you trade and you have charting to analyze it. And this is an extra charting analysis, so that can be directly integrated into MetaTrader, or that can be used standalone on autochartist.com. อันนี้ก็เป็นบริการเสริมนะฮะถ้าเกิดใครนอกจากไอตัวคนไทยเขาเรียกแอปนั่นแหละแอป2ตัวนั้นแล้วเนี่ยเขาจะมีอันนี้ซึ่งโดยปกติไอตัวแอป2อันนั้นเนี่ยมันใช้ไว้ใช้ซื้อใช้ขายนะครับแต่อันเนี้ยมันจะเอามาสำหรับช่วยวิเคราะห์ทางเทคนิคนะครับแล้วก็เวลาเราอยากดูกราฟดูอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ทำได้นะฮะประโยชน์ของมันก็คือมันจะเหมือนเป็นพระอินทร์ให้เรานะฮะส่องตลาดไปทั่วเลยสแกนตลาดตลอดเวลาแทนเรานะครับแล้วก็แจ้งเราด้วยเวลามันมีเหตุการณ์สำคัญมันมีนั่นมีนี่อะไรอย่างเงี้ยที่มันจะทำให้ราคามันขึ้นมันตกอะไรเงี้ยมันก็บอกนะฮะแล้วมันก็ให้ข้อมูลทางสถิติบอกถึงความผันผวนของวิเคราะห์ความผันผวนนะครับแล้วก็ให้คาดการณ์ถึงราคาเป้าหมายต่างๆนะฮะแล้วก็ทั้งหมดทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยพอทำไปแล้วเนี่ยมันทำให้การซื้อขายของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นSo you have on one hand the charting analysis, and then what is important is also to follow, the economic calendar, what's happening in the news. So our market research team created a new section, newsroom,
where you can follow all the upcoming data, all the reports, and all the statements. So this is also available for free for any of the Swiss Code clients that can access to this portal. ก็จะเห็นได้อันนี้เป็นอีกบริการหนึ่งของ Swiss Code นะฮะนอกจากอย่างที่เขาจะให้บริการซื้อขายนะฮะให้บริการช่วยดูเรื่องกราฟเรื่องอะไรแล้วเนี่ยเรื่องเทคนิคแล้วเนี่ยอันนี้เป็นส่วนสำคัญเลยก็คือ Newsroom ก็คือห้องข่าวเวลามีเกิดเหตุการณ์สำคัญเนี่ยเขาก็จะมีทีมที่เขาคอยดูตลาดอยู่แล้วเขาก็เอาข่าวเนี่ยมาแปะลงไว้ในนี้ใครที่เป็นลูกค้าของ Swiss Code เนี่ยก็เข้าไปดูได้ซึ่งข้อมูลพวกนี้เนี่ยปกติแล้วเนี่ยถ้าเราไปซื้อหรือว่าไม่ได้เป็นลูกค้าเขาเนี่ยแล้วเราต้องไปหาเนี่ยมันจะหายากนะครับแล้วก็อาจจะต้องเสียเงินเยอะถ้าเราต้องไปซื้อมา So now also for transition, so soon you will have the superstar you have here on TV on Bloomberg, Peter Rosenstreich, who is the head market strategy, who's I can see him already preparing in the backstage. So he has him and his team, so a really strong force to provide in-depth analysis of the market. They're almost daily or hourly quoted on the main communication channel from Bloomberg, CNBC, always quoted in the newspaper as well. So this is really important for you. So you get access to those information through Swiss Code. You get the daily, weekly report from them. So that will help you to understand really the big macro challenges and all you need to know about the economical fundamental that will, in the end, drive an economy and then reflect on its currency. So it's really important to follow, all those macroeconomical aspects to know if the euro, the dollar, the sterling will, tend to appreciate or depreciate in the future. ครับก็อันนี้ก็เขาก็แสดงให้เห็นว่าตัว Swiss Code เนี่ยได้รับความน่าเชื่อถือนะครับก็ในนี้จะเห็นถ้าใครลงทุนคุ้นเคยกับเรื่องลงทุนเนี่ยเราจะรู้จัก Bloomberg, CNBC อันนี้พี่รูปหล่อคนนี้เนี่ยซึ่งจะขึ้นมาพูดเป็นคนต่อไปเนี่ยก็สัมภาษณ์ออก Bloomberg นะฮะออกช่อง CNBC นะครับจะเห็นได้ว่าเขาก็ได้รับความน่าเชื่อถือจากสื่อระดับโลกเหล่านี้นะครับ So how to summarize? So I see already like we're running out of time. So this is really the main advantage why you should choose Swiss Code more than any other solution for your investment and your trading strategy globally and maybe more in details if you want to trade foreign exchange. So we have over 20 years experience in online trading. Really, I think over 300,000 customers is really a sign that really our tools were really used and reused by professionals and successfully. We have multilingual support, again, exclusive research that you will share now with our strategist, very professional and deep liquidity. Really important also when you want to trade to make sure that the moment you need to have access to the market, you need to enter, exit position, you have top-notch liquidity available to place your trade, and of course benefit from the advantage of a real bank with proper banking services that I hope will be able to show you at least in a short video on everything you can do with your bank account. ก็อันนี้เป็นการสรุปว่าทำไมนะครับนักลงทุนถึงควรจะใช้แพลตฟอร์มของ Swiss Code นะครับก็คือเขามีประสบการณ์20 ปีนะครับมีลูกค้ามากกว่า 300,000 รายนะครับแล้วก็ให้บริการในมากกว่า1ภาษามีหลายภาษานะฮะเมื่อกี้ผมลืมตกไปประเด็นหนึ่งไอ้ตรงแพลตฟอร์มของเขาเนี่ยมีรู้สึกเท่าที่เขาจำไม่ผิดจะ20 ภาษานะครับแล้วก็มีแบ็กด้วยบทวิจัยทางการตลาดนะครับแล้วก็
มีความน่าเชื่อถือสูงครับ So ready to start trading. So the thing so you need to do if you're not customer already, so you have the possibility to test our offering, so our trading platform for free as a demo account. So you can test MetaTrader 4, 5, even Advanced Trader, directly register from our website, and then you have really easy and facilitated way to open an account, especially with the support of Wealth Formation Academy, which will also make you benefit from some special promotion and also really good competition that may allow you to get some refund or even invitation to meet Manchester in the future. ก็ถ้าใครยังลังเลสงสัยนะครับเพราะฉะนั้นก็สามารถไปลองได้เลยนะครับมีโปรแกรมให้ลองฟรี30 วันนะครับไปที่ sweetcode.com/forex นะครับเปิดบัญชีทดลองนะครับแล้วก็ลองเทรดดูเขาก็จะมีให้ virtual money เนี่ย it's $100,000 virtual money right It's for demo, yeah. You can even choose a smaller amount, but it's just a virtual money you can use. เพราะฉะนั้นมันเป็น virtual มันก็ไม่มีความเสี่ยงแล้วก็ไม่มีข้อผูกมัดใดๆนะฮะ So yeah, maybe last thing just for you to remember the day you become client. So even if we are not on the same time zone, Switzerland, whenever you need to trade, as market is open 24-hour a day, so you have 24-hour, always support to trade. So you have a phone number you can call anytime. If you don't have access to internet, you don't have computer, or you have any technical issue, you can always trade over the phone with us with no additional charge. You can always get reach to your account, follow the evolution of your account even by phone. ครับแล้วก็ขอเน้นย้ำข้อดีนะครับของการทำออนไลน์นะครับว่าตลาดเนี่ยมันหมุน24 ชั่วโมงมันไม่มีวันหยุดนะครับตรงนั้นปิดตรงนี้เปิดตรงนี้เปิดตรงนั้นปิดเพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นออนไลน์เนี่ยเราก็สามารถตามตลาดไปได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็ Swiss Code มีข้อดีก็คือมีบริการสนับสนุนนะครับมีปัญหาอะไรก็โทรไปได้หรือว่าถ้าเกิดว่าซื้อขายทางออนไลน์ไม่ได้ก็โทรศัพท์ไปทำการซื้อขายได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมครับ So thank you very much for your attention. So that was actually the end of the first presentation. I'm not sure if we'll have time to go to the in-depth analysis of our e-banking portal, as I think my colleague Peter Rosenstreich needs to start in presentation. I will just check if we can have at least a quick video presentation of our e-banking service. But at that stage, I thank you very much for your attention, and I hope you enjoy and you will have a lot of success with Swissquote in the future. Thank you. Wealth Formation Academy เรามุ่งมั่นพัฒนานักลงทุนให้เป็นนักลงทุนอย่างมืออาชีพ